Horas, selamat Paskah madihita saluhutna. Oma pesta padua hod dihita mamestahon naung hehe tuhata sian namate manang pesta Paskah. Mamestahon naung monang tuhatai manaluhon hamatian. Damang dainang manang didia pehita maringanan tangiang nami toktong mahita di bagasan hahi pason dohot pangaramotion di tuhata. Napurat tano-tano ma rangging masiranggongan badat tapi amanginang pada udau tod ditaima masigonggoman. Adoras so tatangihon hatan itu hatan nagabe jamita dilas nirohata sadarion jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di pestata sadarion imana tersurat di buku Pesalmen biddu 136 mamukasian ayat sada rodi ayat 10 dohot topik madok mauliate siala haluaon nasian Tuhani. Hujahama dihita tapi hutihut ma di bagasan rohat tabi songonom ma hatan itu hatta. Madok mauliate mahamutu Jahoba ay pardenggan basa doi bana ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Madok mauliate mahamutu debata na mangatasi akka debata sileban ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Madok mauliate mahamutu Tuhan ni akka tuan ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sa diri jumadihon halongangan akan nabulun ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sa diri jumadihon akalangit marhite-hite hapistaran ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sa diri paherbang tanoon di atas ni akka aek ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sa diri jumadihon panodang akan nabulun ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Matanyari bahen pangguruan ni Arian ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Bulani dohot akka bitang bahen pangguruan ni Borngin ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sa diri mabunu akka buha baju ni Misir ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ima sahat ni hatan itu hatta. Di hamuaka amanami dohot inanami manang isi hita na majaha Pesalmen 130 nomon yakid doau pitor idau tado ciri khas ni Pesalmenon holad 26 ayat do. Alai ganup ayat say di pa ujung dohot padohan na sarupa. Ima ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Budu taida. Mamukasian ayat sada 1 ayat 26. Bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Molo di hata asli na hata Heber manang hata Ibrani didok ki leolam hasdo. Ki leolam hasdo. Madok mauliate mahamutu Jahoba ay pardenggan basa doi bana. Ki leolam hasdo. Madok mauliate mahamutu debata na mangatasi akka debata siliban. Ki leolam hasdo. Madok mauliate mahamu tutuhan yak katuan. Ki leolam hasdo. Hamu kadongan somalna dipakai do Pesalmenon di ibadah jemaat. Didok na manguluhon ibadah ima sada kalimat manang lebih tepatna diedehon na manguluhon ima sada kalimat. Dungi rapak maruas mangalusi ki leolam hasdo. Nomor 8 ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Ido asa diguari Pesalmenon litani agung.
Ima jua kamang dohot tamu inang taringot tu pesalmen ini. Jadi taida adong ciri khas ni pesalmen 170 onomon. Selalu diakhiri dengan kile olam hasdo. Hamua kadongan saha porsiau di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Topik ni pestata sadarion, pesta Paskah na padua honon ima, madok mauliate siala haluaon nasian Tuhani. Bersyukur atas keselamatan dari Tuhan. Bersyukur atas keselamatan dari Tuhan. Pola tuluhali di dok hata madok mauliate. Ima na di ayat sada ayat 2 dohot ayat tului. Sinukum majuhita. Boha murado tehe madok mauliate. Manang moldo. Pasti sudido rahita madok murah. Mapola maul ni ido honhon. 100 untuk Anda. Memang murado madok mauliate. Ala sudido hitabui maddohi. Dakpola pitor marpura-pura pamangan madok mauliate. Bahkan sian ribuan bahkan jutaan hata nataboto hata mauliate mara na umura dohonon. Ya nak kota na met na baru marsiajar makatai pe ngapitor tajari madok mauliate. Molo madok hata kajujuk du tabige di dok molo adong digijang ni hata mauliate pasahaton nami do tuhamu inna. Hapedang diboto amatai adong do pe digijang ni hata mauliate. Imaha mauliateon. Mauliate kan holan hata dui. Isina baha mauliateon. Taringok na majiru pani. Anggo madok mauliate murado, alai molo jujur hita madok, ternyata jujur du hita lupa madok mauliate. Misalna, datung pola saya didok amata, tuinata mauliate, molo di parade si panganon ganuk manugut, ganuk parian, manang ganuk botariate. Buas sadang didok mauliate. Buisa jodo ala dirajumi nunga ulaw ni inataino ni. Jala akan nasomal dui. Justru molodang diparadi do gabi luar biasa kan. Molo tarsor terlebat inatay mabahin si panganon ni amatay pitor di do liling may. Do diulaho. Alay molo diparadi adok pola tadok mauliate. Mauliate mam, mauliate beb, makaci, cayang. Adong. Alanido molotopua matay maddo songoni, aladakya, olo do gabi tarsonggot inatay mabigi, gabi dido ma, bigu ni isi songgop tuho, songon nasohya. Bereng makan gabi didok mana bigu-biguon ala didok mauliate. Jadi molo topu-topu nasohea didok gabi olo do didok narobi gutu ibana. To dinisyo na yung rotuson di turin harupani. Alaira dak sudi songoni ate saya dong do sada-sada na rutin maddohi. Molo akasi songonon atong nang hidup baru mohon. Yesuy nang hidup di kota besar. Hamo kadongan matsegudang dua kapabahinan na dinggan manang jasa baik na tajalo ganupari. Di kantor, di jabu, bahkan di gereja. Doho di inganan na asing. Alay jujut lupa dohita madok mauliate. So natarok na digijang na kininganido manya pola mauli. Alay jujut dohita lupa madohi. Molo masih jalangan di julu ni gerejai padita doho takka ruas manang perhalado. Jalang lo sohom songoni. So nahamolatio di jalo. Hata mauliate do. Alay pe tong lupa madok.
Sipata olo do hita sungod dana na meti dung di jalo ibana na nilehon ni tulang nay dang didok mananga. Laus dibuam masongoni marlujung ibana. Dungi Roma umak na madok. Bilang apa sama tulang? Dung dimuruki umak nay baru pe asa didok. Mau lihat tulang. Makasih tulang. Ala dilihat tulang nay harga 2.000 tu tangan ni bere nay. Pitor didok umak nay do. Tak pola itu. So malan non. Hinna masongon na manguray. Alay holat disita nararay ama didok umak nay tu geleng nay. Bilang apa sama tulang? Cium tangan tulang. Amak kadongan mungkin diantara sekian banyak kelupaan kita agaknya lupa berterima kasih, lupa madok mauliate adalah yang paling parah. Boha ngata dok mauliate tu dainang na manubuhon dohon na pagodang-goda kita. Ngata dok mauliate tu damang persinuan naung marhui-hui mangalului nariko dingulu si ganupare asa do ngalangon ni keluargana. Buha hita aka suami istri. Ngata dok mauliate tu akai nata istri tabe naung mangurupi hita. Buha ngadi dok kamu akai nai mauliate tu akamata naung manarihon akan nariko dingulu si ganupare. Ngata dok mauliate tu guruta naung mangajari hita. Bayako kita maju molodang diajari hak kita. Dakta boto na dia angka sada. Angka 2, angka 3. Dakta boto dia huruf A, huruf Z. Ngata dok mauliate tu akaparhalado nang akapangula naung mangalehon hata ni debata tu hita. Hati bohado laus gabi dicahi. Anggo marningo takka nahurangi murado. Alai madok mauliate dia akan nadinggan. Nah disodo persoalan. Hamu kadongan molosongoni ma gudang ni akan nauli dohot akan nadinggat tajalo siat jolma. Terlubi masiat Tuhani. Coba hitung berapa banyak jasa baik Tuhan kepada kita dari pagi hingga malam. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Kidung Jemaat 470 sia. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Akadia mah pasu-pasu ni Tuhan ni nata jalo ganupari. Ia membangunkan kita. Ia memberi kita bernafas. Dipaluas dope hita mangulu. Dipaluas dope hita jongjong. Mardalan mangula ulota. Budu tabayak kunwaing. Dungo mahita manugo nay dang bui behehe. Dua nay na mahosana. Alai olo do holat dungo hita sa pudu matay tukswadong do hata mauliati tu Tuhan ni. Isay tapikir do ngakiwajiban ni Tuhan ino ni. Ngaulaw ni Tuhan ino ni. Molo dang diliod do gebe olo hita muruk-muruk. Dia do Tuhan. Masa dang diliok ko. Dilehot tu hita ka keluarga. Dilehot si solhot nak kanaburju. Nangaka ale-ale. Akatodong. Dipabicar do pe matanyari. Buhama mululaw subicar be matanyari on. Dilehon udah ditikina. Dilehon lasnyari ditikina. Au sugari udah terus. Manang sebaliknya laos luguniari terus. Buhama. Macai gudang dope
aka persaulian di lehot Tuhan itu hita. Songon nidok nede nak keningan dang taretok kita. Alaira bui dui ta anggap saya songon kewajiban manang tanggung jawab ni Tuhan isabing. Karena ruti dui ni narohata ngaso mali. Ala nidak pola dohonom mauliate. Marhiti trupukon diajari hita asalam girgir madok mauliate. Bersyukur tu Tuhani. Terlubi di haluaun na pinatupana marhiti hama mati dohot hahehion ni anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan teh. Paluaho kita sian dosa. Paluaho kita sian gonggoman ni hamatean. Paluaho kita sian ragam ni akka na manusai hita. Alani tadok mamauliati tu Tuhani. Airo di saliling-liling na do asini rohana. Ki le olam hasdo. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Di akka denggan basa dohot pasu-pasum na hujalo hami sa hatutikyon. Ajari hami Tuhan madok mauliate disudi si lehon-lehon mi. Dohot haluaw na pinatupam marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Muliate madiho Tuhan, mauliate madiho. Dang hayto nga kami akka pasu-pasum di ngulu nami. Tuhan Jehovah di batama nami. Pasu-pasuma sa luhut naka parmingguon, partangyangan, parsaoran, dohot akka pesta las nirohan na hupatupahami di bagasan sadaryon, mardumung tu pesta Paskah. Padau siya naka ganggu ni roha. Padau siya naka namanggugay aka parsaoran. Namanigay aka persekutuan. Naso makalomohon aka hadameon. Di tonga-tonga ni bangso nami. Di tonga-tonga ni nahumaliak kami. Asima roham dihami Tuhan. Tupahin ang akaulaw nami. Pasu-pasu ngulu nami ganup. Rap dohotak ka keluarga na hukaholongi hami. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.